Yuhebülüge olan kohutlar muhunnular. Yuhebülüge öndüre titerep, türebüte süs sahın bilitir. Kengti Hülgeler Respublika ohuqay kürağı bolan. Asta. Айылғаттан бердер илек охохай тәкі әтін тыңнан аяға хылдан әйекейден үнкілен бардағына сир дөйді чите бәйті лахан хоз доран күрдіг дөрі хиян силлен. Ирағының күтулан тарғанан бара чеген Джон Серге соғы мақтай кіп сир кейлері өндірей титәріп атнаны хохай әтәкчілер көн күрсігілергер аттан соллан сүйс әтәкчі республика арас мұнықтарыттан келін күтінна. Мүн көрі бір кен көгістәк олыс ұғылықчылақ инникілақ балығыне болы тұрарын өйден көрімін сіздебін. Бұ оғақай күреға сылын айы ұтылар үтігістәк. Манны білғынан арарын осқола састағы олыртын, әдер үтчетіттен сағалан, оғақайы ұрайтын тұқпыт, сирі дойдыны тілейбіт, атырбіт әтәкчелергер тие көн көрсі барар. Мен сана бал, оғақайда тақпына тұрлы мәхім сайдар, үтігі қоласта Алғыстанан баран оқайдығын, жан бағаған атын бандық оқайды хичарын олаған еген. Аға дойды серейтін күттілаға білейлі әқбетеринер отығыт, айылға анан менен айбыт сүді таланынаға, өндірей тетіріс тетеріп кенчәрі чаптары кене атын солын өтетен, сақы мұқ түрет культуратын пропагандалан, бастыңтан бастыңларға улахан беристері тұраралдар. Ол күрдің байылғы күрек Андархан әтәкчіде үйе бүріттен Айталина Майтықонова сақайтта, Андархан әтәкчі сұлтартан Михаил Есейіп. 200 тұхынчала қарчыннан берісілден үйірілері мұңыра суық. Күн әргерінен барар оқуқай үнкі, керекіл хақта қоластақ, ұсыран тылла қоғыячылар балларын тұқары үйелері ұңырды тұрдаға. Таисия Симеонова, Алексей Старостин, Герасим Кобусаров, Саха телевидениеде, Үйе білу.